Haia, Llio yma. Dwi'n wreiddiol o Trawsfynydd, ond wedi bod yn gweithio yn Nghaerdydd yn gwneud busnes Llio Sign Maker. Dwi bellach wedi symud nôl fyny i Dolgellau a dwi'n rhedeg y busnes yma nawr. Bydd i yn dod nôl, dwi'n teimlo fel bod gennau lot fwy o amser i'r busnes wan, dwi'n lot fwy relaxed. Dwi'n bod yn meddwl i mewn lle lot gwell i wneud y busnes. Nghaerdydd yn dre rili prysur. O'n i eisiau change bach, really. O'n i'n gweld hanner cyn gymaint o gyfleoedd a dwi wedi gweld fyny yn y Gogledd. O'n i'n gweld lot o'n ffrindiau i fyny fan cael cymorth o falle. O'n i'n fel, dwi'n gweld nhw gyd yn llwyddo o hynna hefyd a wedi cychwyn busnesau ac yn cael ymlaen. Pan o'n i wedi penderfynu symud yma, oedd gennau gymaint o bethau i feddwl am. Dwi'n ffodus iawn efo help llwyddo lleol. Oedd hynna roed hwb bach iddi fi hefyd fatha, beth sy'n oce, maen nhw'n helpu chdi fydda'n iawn. So oedd hynna'n un peth llai i fi boeni cyn gymaint am. Mae wedi bod yn help mawr. Os oes y person ifanc arall yn meddwl symud fyny'r ardal, swn i ddweud, just go for it. Mae o werth o. Ti di nabod fel gymuned ar ardal, mae pawb eisiau helpu chdi, mae pawb eisiau chdi symud nôl fyny. Unwaith o pawb yn gwybod bod chi'n yr ardal, eto maen nhw eisiau helpu, so dwi wedi cael cynnig i di ffeiria, cael gwaith mewn oriela, falle. Bod fi heb sefydlu studio eto, dwi'n gwybod unwaith fydda wedi, dwi eitha confident wedyn bod fydd gennau y cymorth ac y support i gallu rhoi fy ngwaith yn llefydd hefyd.